SP bungalow athengno si nelitum song party kadokave nelitum nangchingrumlo. Nangkok atheke lapu henlo, nelitum non SP sir pen kachingkiji aphansi nelitum dak arjaplo. Accha, alam lapu henlo, nangtum kadokave dak chinilo tahai lo. Nelitum APHLC Organizing Secretary akehai Kursing Timung aphan pini arni kangsam apor KSA Inglongpho atum lapen dak KSA Lumding Road Khomsong Rongpi alangtum a-group atum damsi alangtum nelitum Organizing Secretary Kursing Timung akehai aphan kidnap pondet pusi nelitum birta longlo. Lasi nelitum ahin pen kipu kangtung abang lapu henlo. Alanglitum lapuson asai langdo ke keklem ke lake therak meme akam si alangtum klem ronglo. Athema KSA pulote Karbi Lo Charli Asong pulo tangte lake khei aphan ke amoi arbung pusi itum kadokave tame alangtum aphan ning chethe. Seta pini arni ke lapuson kachiki atum aphansi non ke alanglitum si methang akhei aphan lapuson sai langno keklem ke lake isi Karbi Lo Charli Asong pen chenglok kadokave aphan isi kangting atovar kepaklang pon keja pon ason nanglo pini. Athema alanglitum pini kakidnap pon ke labangso akakidnap alamthe aphurkimo ke lake non pen labangso apirthe sining ruri tiktak tiktak ke lake dover bo. Je 2023 aningkan di, non laso pi chiklo lo hon, September, October chiklo. Tarik 9 di, tarik 9 arni KSA atum, di, KSA ta nonke do-o pusi itum pu nangkokpo, Mirjeng Kro group lapen ke Thomsong Rongpi a-group. Alanglitum APHLC asongjapo aphan kidnap ponchek labangso arni lason son puke phurkimo lake dovekpo lake. Lasi alanglitum lake charju nangkokpo lake. Lasi nelitum ahin pen alangtum aphan kipu angtung ke, kani angtung lapu henlo, lapuson asai langno abang ke nangtum itum akhei aphan paklang deri. Non klemtanglo, klemtanglo kevangthu arni ke lapuson klem deri. Jongsi nangtum lason klembom lang pulote Karbi arat atum ke, Inglong arat atum ke nanglitum aphan aning kachethe abang kavedetpo lake. Pini nangtum keklem pen apot penang an itum Karbi arat aphan isi aning keduk ason nangplangpo la. Lasi lapuson asai langno ke mo nangphi ke katengne kabhul pen klem-ik deri pusi nelitum ahin pen alangtum aphan pare dun ingtung. Athema non pare dun nangkokpo. Di, alangtum lapuson asai langno keklem ke lake therak meme alam pen lapen ke itum akhei aphan isi kanghok thepik hangjang lake. Nelitum chini ateng pen alangtum dom kechepaklang. Nelitum klem un hai un. Ajat nelitum klem un pen chuma hathai mene. Sitame mathanon itum society aphan ke alangtum keklem abang ke di lake chokchepik akam si lake klemlo. Therak meme alam lake. Lasi kopi alo charli asong ma, labang ke nelitum ta isi arju nangkok alangtum aphan. Alangliphan komantusi ke kidnap lapen ke kodaksi kidnap lo? Nelitum kachini ateng pulo tangte, karjulong ateng pulo tangte Howraghat pini ahem along pensi alangliphan dhung pon rinsi joborjosti si gari thap pon thot pusi nelitum birta long. Baje ko-an apor sa? Baje 7. Arni kangsam baje 7 amalom pusi. Lasi nelitum karjulong ateng pulote penang an gari chijeng pen arjulong. Hum 25 bak gari do pusi apot nelitum birta long. Lasi lapuson akam keklem abang ke komatsi kapingkhan ma, komatsi ka-instigate ma lake. Komat abidi ma lake. Lasi labangso abidi abang ke bidi langno pen arlo lake. Lasi alangtum lapuson keklem abang ke di lake therak meme alam pen arlo lake. Lasi nelitum ahin pen alangtum aphan kipu angtung abang lalo. Jongsi akehai Kursing Timung akehai aphan komane jongsi ardepdet, hingdet, ba areng pesodet, ba alangliphan angloledet pulo tangte kevangthuji arni APHLC asong pen ke itum ingtang kring pen chesongji, alanglitum labangso keklem ajok, labangso asai langno keklem pen ajok alangtum ardiklui. Labangso, halabangso keson anong nam ke alangtum ta arju nangkokpo lapen chechak nangkokpo lake. Athe nelitum ta langdingdelo. Langdingdelo nelitum ta. Athema alangtum lapuson asai langno keklem ke lake Karbi arat atumsi langdingdelo tu lake. Ma pulo don atum. Alam, alam nangkelang. Alangli kopi akaheno asai si klemlo pini Karbi arat aphan alangli karjap. Oh, labangso akimi akam keklem pen apotsi alangliphan kelang, kelang silet. Jongsi akenang do pulo tangte nelitum party president do ke. Party president lo barang chingki chethannon. Kachingki chethan solution vangji mati. Kachibohong, kakidnap pen apot ke lake solution vangve. Alanglitum si dak Karbi Anglong aphan monsam kebi angtung. Ba itum inglong akhei itum ning isivet do nangji. Mesen nangji pute kachingvai pensi mati. Mane nangtum konane adet along theklong ma, ka-kidnap pon, kachibong ponsi adet along monsam vangji pu nangtum arjulong ma, arjulongle. Kaching kachethan masi negotiation angbong si kadokave akam ta solution vangji mati. Kursing Timung aphan kidnap det pu pen nanglitum karjulong pen nanglitum pen step kedeng pon pen eson do ma? Nelitum first step kedeng ke nelitum thana damsi nelitum first information nelitum FIR pilo. Alangtum aputhak. Komat against ma mahan ne? Against abang lalo, amuhet neli pulo. KSA la Mirjeng Kro, lapen ke KSA la Thomson Rongpi, Lumding Road hedi. Alangtum aphansi nelitum pilo. Athema alangtum si ponlo, nelitum birta long pemelo. Lalo. Kopi athesi alangliphan kidnap lo? Alangliphan ka-kidnap athe ke lahelo, nelitum kachini ateng pulote ladak non itum Howraghat LA arlo Sainik School hedi, kebiji pu. Labangso alam aputhak abang ke KSA Thomson Rongpi abang ke mesen pusi kipu. Dak itum aphan development lo, itum akhei itum dak charlidun longpo lahai si pule. Di, kalang. School kebi ke kaheno kali. Seta non jitu school kebiji adim, hala ke itum Karbi arong pina. Karbi arong abang ningkan pharo pharo pen abang kedo kethirtang adim, sai kechuti ke adim, halaso adim latum eviction arplung lapsi school kebiji ke kopi alelo. Di, neliphan bisar alam, neli akangtui angdeng le neli ledun seta. Di, akemenei ahormu le neli long seta. Ne khei jongsi virdetlo pulote ne kedo along le jongsi avedet pute kopi alelo. Hala school bidan pu sitame, Sainik School bidan pu, tumi itum akhei jongsi hadak avedet pute ale kopilo. Di, lasi school kebi nangji pulote ahokpet pachingthur nangji pute athai dolang. Non PGR, VGR along le nang ta khali ke. Pipa hadak bidan dedet. La itum Arleng mate Karbi arong detlo ma lason school kebi nangji ke. Lasi laso aputhak Thomson Rongpi ke mesen pusi kipudun amat labangso alam si alangli Kursing Timung ke press meet along puke lake chokche, alangli kaningje lake chokche. Pu kaningje ajoine si alangphan kidnap pon. Di mo chini dun ting pulo tangte. Lasi lapuson ke lake kidnap meme alam ta kali. La asapso alam si lapu an latum kehingno akam keklemdet pulote kevangthu arni khei aphan latum japon thekji ma kemesen akam. Laso alam kelong komatne kepaklem toi ason nanglitum kahonthe do ma? Alangtum aphan. Nelitum kachini ateng pulote kamatha ateng pulote lake honthe meme ke lake BJP sorkar lo, anu kaprek kalilo. Athema Thomson Rongpi atum kaiketa lake BJP chelang rapet mati di. Lapen ke non la keklang dak ke kalilang la non Mirjeng Kro atum, alangtum abang ke. Sitame nelitum ta arlo lo birta long alang ta lasonsi alangtum alongsi dunbom pu nelitum birta long. Sitame la non Thomson Rongpi abang ke lake itum theklonglo, lake BJP a KSA lo ke lake. Lasi alangli aphan lake de, lake jongdak kono lake. Lasi alangli lason asai keklem ke alangtum kematha pen keklem kali lake. Chiniji. Si komatne kaheno dak abang ka-instigate do ajoksi alangtum lason, lapuson keklem hai. Lasi alanglitum ta kaheno alam kapingkhat alam ke alangtum ta kroin dire tani pulo. Athe alangtum KSA lo mati di. Lalo alam abang ke. Karbi Lo Charli Asong pute ke Karbi akhei aphan isi amoi arbung ason. Kadokave ta itum chinilo, seta pini ke amoi arbung cheplang ke lo nang ke amoi arbung chepabobdak lo latum si. Chok, chok.